n'ibibazo bya mfise ndimva kubivuga kumunwa gusa kumunwa bikananiye kubera iki none Jackson none aranyishe gusa aranyishe vraiment biraheze birarangiye tuzagiza byaraheze none ngira ikigasha yaranyishe byaraheze naje nicyo gituma nitaye gusenga kugira ndabe ko basi n'Imana izonyakira mu bwami bwa ndakikubwiye sinibanga kuko byaramaze gushika narapfuye naraheze habu yakugize iki none urumva namugura imiti ndamwitaho kabisa nk'umukunzi wanje azomberanye n'abana none ubu agiye kumberanye na urufu rw'iwanje kwe Every story matters. Oh hello guys akunzi ba meze neza je rashima meze neza rero ngaha nizeye ko mwamuhibuka naje kuraba wa muhungu ubona shimana izina ryo nta niryonze ariko naje kumuraba la papa sitwaye nari ngaha vendredi nari ngaha vendredi rero candagira tagiye vendredi meruka ngaha twahuye samedi uno munsi ni dimanche ndibaza murabibona rero tumaze guhura namusaba ko tunogaruka kugira tuyage ivyerekeye intuze yemeye cyaranyemerera ni sawa mahoro meze neza kubereye naringiye gusenga ugiye gusenga yego narinje rero kuri ya programme none nabwiye ko nzogaruka regaje narinzi ko nakubwiye saa 8 none muga nta kibazo none kandaba gatebe twicare sawa zana ubutebe twicara rero naje kugira tuyage ambwire ivyerekeye bya bindi kuvuga ngo umugabo muteka ikibazo nivyo yari naje kugira amenye nga nagize ubari hari kweli je hacu nta gatatu haba ntaco reka urari kwefye sikumunda ndari kwepe kweli sishaka kuba umunyamwembe gira byorohe reka ndaguhe microphone kuri misi rero kaka na mahoro kabisa reka cyage sinigeze no kwazira rya bujya bakwitana banyita Jackson none usanzwe banga ko ujya mu kwegeza kurondera kubura cyane mu bisanzwe ni ngaha nyine mu rugo yego mugabo amwereka saha ko tugeneza ko yakuziga yaragenda akakubura burya Jackson kije gihe tuza ngaha je nubwo anshwaniye burya nta nabyo yarinzanye rega na wewe ari wewe ari kubikora yego ari kubikora kubikora ariko ujya mukobwa nubwo utashitse kumwumviza yarafise ikibazo aho mwahuriye he nta kibazo yarafise kirengeti wanje muzinanye gute mbo umba ndakubwira ya mukobwa narinzi ko ari nyinshi ibibazo by'iwanje ariko nasanze ariyo nambamye ibibazo by'iwanje kweri kuvuza uko bazi gituma ndabivuze ya mukobwa agiye duhuye umunsi wa mbere tubona ndavyibuka twahuye avuye ahantu ku mashuri ndamubona ingene agenda umenga arameze nabi je nyene umutima waranyishizemo kumwegera ndamuvugisha nzanumva ibibazo afise numurengera bitako n'ibibazo vyiwe ambwira ngo abavyeyi biwe mama barapfuye ibiki n'imfuvyi maze gutaha mu rugo nasigaye ndiyumvira nta muvyeyi n'umufise nta muvyeyi n'umufise nasigaye ndiyumvira n'abahe ja mukobwa mu bisanzwe nkikaba mu bukirasazi kuko je n'ivyiwe umuntu abako nkika ari kwasenge kuko yarambwiye mu mama bako ngo nisenge wiwe hama bimaze kumera nkuko umukobwa naraye ndamwiyumvira ndamwishiramo kabisa ndumva ko yoba umukunzi wanje yashobora kumumara amarira yose afise ariko mu nyuma nasanze ari nk'inzoka kubera kuvuze ko sanze ari inzoka kandi mbona ko ari umuntu n'umuntu nibyo ariko sumuntu ni nk'igikoko kubera iki habaye iki cyaba kandi umuntu mukunda imyaka itari mike myinshi cyane muri iyo myaka yose nta n'umunsi mutari bwagendana muri bwagendana bisigura nko kuryamana urumva ariko n'ibibazo bya mfise ndimva kubivuga kumunwa gusa kumunwa bikananiye kubera iki none Jackson birateye n'isoni kubera iki uteye isoni ubwiwe avuga ko amukoreye ikibi nawe akavuga ngo birateye isoni habaye iki mu exactly habaye iki nubwo wene
avuga ikibi kuko yarazi ibyo yaragamije gukora n'ibyo yakoze. kubera iki Ndumva ko twavyihoza gusa. kubera iki none Jax Ujya mukobwa n'umwijanye. kubera iki none yagize iki habaye iki Unajya kwiyumvira ko ushaka kuronka inyishu y'ibibazo byiwawe ugasanga uzanye intambamye y'ibibazo n'inzira ya Mungu. kubera iki none yakugize iki yakugwa ko Aho mbona jewe nari bogare kandi nari umuhungu n'ugare. Ariko ngeze uyu mwanya n'isaha urabona ingene gemeze. Jaye No mu mutwe wanje ndumva kumenga sinicaye neza. Je mugambo menga umeze neza. Umeze neza impuzu z'inyambaye. Impuzu z'inyambaye. Ama ntakurambiye kubyukuri. Waranze ko tuvugana kandi ndakikubwiye. Sinibanga kuko byaramaze gushika. Narapfuye naraheze. Habu yakugize iki none? Yarakuroze? Uyo fuma ndoga. Yari gufuma ndoga. Yo ihangane kaka nukuri. None yakugize iki mu bisanzwe? Kweri umuntu aba azi icyo agwaye ariko akemera ko nundi ashobora kukijyamo. Ntatandukaniye n'umurozi w'umuntu. None yagize iki yarangwajije kubyukuri. Ikugwajije iki? Ufite umugera wa SIDA nukuri ko. Oya yarakugwajije. Ubu jyande kubwira. Demaze kubona n'uyo mukobwa. Umutima ni wicaye hano hamwe. Byasabye ko ngira iki. Umutima uranyuranyirukanda mbaga ndaje kwa muganga. Maze gupima sanga ndagwaye ikiza nukuri kwa Mungu. Umugera wa SIDA kweri je. None imbere yo mukobwa n'undi mukobwa wari bwajyama nta n'umunsi n'umwe. Nta n'umunsi n'umwe kabisa. Icyo kintu naracyubaha mu buzima bw'iwanje. Numva byawe bishike kujya mwari mukunda imyaka myinshi usanga mwajyama. Ubwo je ndiyumvira bijya wambwiye ko yashaka ko no mutwara ku nguvu tubijyemo ndamutera inda ama ndamutwara ku nguvu kubera iki none kuko ni ari kunyemerera ko twinjira muri ibyo bintu kandi ari we yanabizanye tukabijyamo mu nyuma kumbe yaragenda n'umugabo wa SIDA kawungwaza je cyane navyarazi sinobyemera ko atavyarazi kuko sije ziwe narabona ko umenga arabizi kumubwira mujyamane cyane urumva yarambye ndagukunda sinzi Jackson uri umutima sinonabisubiramo ndumva kumenga byo nangora ndumva biragoye niko kibazo mumaze kubijamo mutarashimye kwikinga cyangwa mufite projet kuvyarana none umaze kwizera umuntu nk'imyaka ingana nkuko mukagendana ukumva kabisa ko umuntu mwizeranye umva mwo kurinda mwikingira mu biki kandi mwari mwizeranye gusa mubanza mukaja kwipimisha byaye kuba byiza urazi kigomba kuba kiraba nagiye umenya n'urudobe rwananiye n'umuzungu kumburiye ruza kuvuga rudome ibyo byose n'ibyari kuhaba none yaranyishe gusa aranyishe vraiment biraheze birarangiye tuzagiba ajya hose wabona agenda birukabona amabuye ryarisha mvugihuko shakora sana vraiment ndumva birababaje ndabuze n'icyo navuga yarazi ko gwaye kureka kwandura cyane je ni batanga batavyo yarabizi kuko je sinokwemera ko atarabizi aho zanyagiriza ngo yarandondeye ahubwo niwe yatakaye yashatse gutakara kubera ivyo kandi uruzi ko amuteye inda tena ndamuteye none gashaho yaravuga ko yakwanduje umugera wa SIDA muvuge ko atanda amuteye gute kandi mutigeze mwikingira inda nibisanzwe nubwo yo bayifise uyo n'umwana wiwacu twomurera ko n'amaraso umugani yari kwemera ko je twokora ibyo ni nk'ivyo kandi azi ko agwaye umugera wa SIDA mwoje ujye mukoko ngerageje kumva langaje yuko navuga byo mbere menga nta ibyo ntavyo gukora niyo kwanduza none niho bivuze ho muge mwagendanye kuvuze ko abavyeyi biwe ataba yarafise waragerageje guca ku nshuti wumva icisha abavyeyi biwe je mu nyuma je nagiye kuri uwo musenge wiwe ndagenda maze kumubwira ndamubwira ati je umukobwa wanyu namushima kandi ndifuza ko yosho akumera umugore musenge arambwira ati ntaribe ati je nshaka kumuhoza amarira yose yaritse urumva musenge wamaze kumbira mugabo nasanze bose umenga ni inzoka imwe kuko ni ari kunyemera ivyo bintu kandi yarazi umukobwa we nawe ko agendana umugera wa SIDA ivyo ni ari kubinyemerera gusa none igihe cyose mwagendanye warigeze kubona guma gwaragurika afata imiti muri yo byaka yose umunsi umwe yagwaye malaria naho niyo munsi nani minsi 3 yaheze yaraja cyakira
urumva namugura imiti ndamwitaho kabisa nk'umukunzi wanje azombera nyina w'abana none ubu agiye kumbera nyina urufu rw'iwanje kwe birabaje vraiment ariko sinumva ikintu sinavuga ngo mpore mugabo urumva waramaze kwandura ntacu byaraheze none ngira ikigasha yaranyishe byaraheze naje nicyo gituma nitaye gusenga kugira ndabe ko basi n'Imana izonyakira mu bwami bwayo none nari kugira gute ariko burafata imiti ho none reka gufata imiti gute none reka gukurikirana impanuro zo kwa muganga gute polisi y'amagara birababaza ariko nta kundi ni wihangane gusa kurikirana impanuro zo kwa muganga none gashaka hoho udamukobwa ucumuheba gusa byiza je mbona ahubwo nkejo nko kuwa mbere wowe tuje gusenga nkejo kuwa mbere ndamukuze nasi mukayaga ukumvisha kubwira kuko nta utanka nta wankica atarumva ubundi uramaze nyumvisha gute ko nubamba ndamwumviriza ujya mukobwa nikibi yankoreje erega n'ubundi nigutwumviriza ntucukira ubu kumviriza umuntu nyene yakwiciye cyangwa yakwishe ukamwumva ndumva ko bigoye ariko gerageza basi kumuha akanya muyage irevure birababaje kwizera umuntu akaca kwanduza umugera iki ni ikintu cyo kutihanganira ariko kujya nyene vyagenze bwa mbere sivyo ukamwumvira n'uzomwumvira mu cyo kubwira maybe kucuvuze hari kindi yorenza ko bigasinze wanda mumviye ngo ni kubera we ni kubwiwawe gusa ego basi je ko nabonye uri umuntu w'icyubahiro kabisa iyo ataba wewe ibi byose gisina kwigera ntumvita ahubwo nari kumukorera ikibi naje nk'icyo yankoreye sawa nana kimwe n'ukuri urakoze jewe byose ndagusaba inzogaruke karibu tunari reka je nje gusenga sinsanga amasaha yansize gusa kurikirana impanuro zo kwa muganga kandi wihangane vraiment mpore ntuce wihe ubwo ni n'Imana nagize n'umuganga ni n'umugenzi wanje yambwiye azozarankurikirana mu bisanzwe nta kundi byamaze gushika wese ndaguceza niwe ugira gusenga ni byiza mpako ka microphone wewe ugire gusenga sawa merci wakoze murakoze kabisa ribukana sawa ejo nzoza rero sawa sawa kunzi ba STV hamwe ko dukikirana je burya icyo nari nshaka kumenya hanini nashaka kumenya yesi kujya mu yamavuga ngo bamwishe kuki urumva n'ukuri kw'Imana ko afise khayezo n'ubwo kujyagiye n'ukuri kw'Imana guteye itafare mu mugongo bivaye n'ibyavuze n'ukuri urumva ko ari ibintu vyema byumvikana kandi vyema bifiserezo kugenda n'umuntu imyaka ntakubwiza ukuri kugenda n'umugero wa SIDA akaciza ko kwanduza akora basa nakubwira ati mwikingira urumva n'ukuri kw'Imana ntibabaje kandi benshi babikoze bakabikorera kunzi babo bakabanduza Vremumva ko atamije kwihanganira ko hadi mugera nubwo bangu ni malaria oya vrema nta malaria ngaho so mwahoze kudukurikirana je reka ntahe Yesu we amabuye yaraho yarankuye asha yaranzibuye kabisa abakunzi ba STV bamwe kudukurikirana ndabakunda cyane murabizi jewe je nzogaruka nzane n'ujya mukobwa kugira amwumvirize ndaza muzogenda muzovutikirana neho ndabakunda cyane bye bye Every story matters.